Kardom. Ne non video bonai nangkok abang lalo. Atheke hala ne pulo mati di Nigom Teron along ne ekta video upload ji pu, laso video lo ke upload po. Athe alamthe abang a family mesi pangcheng. Je a family atum nephan nangke-use. Mate nephan nangkipu. Lason je nangke nanghem dukpik pu. O neke ahok keduk mane ne duk-o sitame pu keduk pu aling lapu-an chipu chitor konang ne. Nephan nangpu je nangke nanghem dukpik pu an mati di. Duk duk det ta choklem bom chobomlo mati di. Netum ta chonghu he chonghu helo mati di. Sitame lason chipu nangne nephan ta. Sitame ne ta langdunji non aha pini an hem ko-ansi keplang ma pini an do-etlo. Alamthe bai mo nangpachinipo. Ko-an ma keplang ne ta langdunji. Lapen ke nephan lapu-an nangpu tor apot ne ning che-oivik an. Ne nangpulo mati di arnisi ne kachiru kopi alamthe lo. Ta netum a family aphan nangkipupi je phone call po, umuk kenalo, tumuk kenalo. Laphan netum nini nithom angbong ripo. Vanvekji pu. O lason lote family asor ta mathadetlo. Ye apinso aphan, hadak ridampo, hadak tong pathikang lot pone pine pu. Lason chetherang ne de ahok alam. Kadokave sa chetherang ne thema ne kekat kali mati. Bang asor ne thangbak arloso ne murder ma, rape ma. Nephan ta case nangpi pu he. Kopi ain lo lake. Ne case, ne murder ta kurire ke, jata kurire. Aro, arloso ne che-enpo pu. Ahem damphlu dovai chu lake isi khahok kali ma. Ne son son pilo nephan hingnopik lang mane tin. Nephan lapu-an case nangpi pu atheke de ne kardom ne nangchoningri-ji. Atheke ne ta dukvok amonit ne ta non interview pidunji do-olang. Lasi case abang chipi nangne. Ji hoi hoi sitame nanglitum si chokche. Nangli he vangphlu ta nanglitum si, neliphan, ji ji ni sitame dovai acho lapu-an lo mati di. Aro ne kechokche kopilo la. Ne kata ti jata li ne hem asor aphan lason nangpupilo ye. Lason lason pu. Aro next arni arju thulong. Story kepost, story post ke hingno nelo lake, asema heartbroken pu alam dolang. Ye, che-break up sitame ne hala dak hingno tokte. Ye, nang ne kailong pen damo so pirthe atum chetong tole pu lake. Hingno nelo mati di. Bang amaju ta upload lote hala ke-upload atum aphan. Lahai ta nepdun lamo, non lom la, news along theklongle lang la, YouTube along ne theklong-o Karbi Anglong. Pine asar pimar pen okorjang lason son. Halai ta nangdam lam nangpo lake an pulote. Nephan inut pen nangnep chokchok chelo. Tema kardom de ne chokche theviklo. Tame ne chokche tame ne chesikar lo mati di. Tame ne upload det bai sorry le he kadokave aphan ta. Tame arloso atum nephan la anai pu ne ning oi-olo. Aro arloso character abang nangthanpo. Je arloso ta lapu-an kemesak arloso pute. Aphrang ta sarmar along dun-etlo. Dei. Aphrang ta sarmar along dhokedun. Ape aphansi ne todap karjule chobai me hala dak ta ne arju ke di. Arloso aphan je nang aphrang ta duntanglo bapu ke. Bu. Lalo alamthe ke. Tame ne arnisi ne ma kedun pusi ne kechini chot. Tame arnisi ne hini ne chinilo. Aphe gom longlo ape atum chenamdetlo dei. Lapen aputhak chinilor pu ke. Ape atum ta munthi ta melo. Aphrang sarmar along si dun, ako non ta sarmar si chingki. Heng ha, thengno, jatno di, kethe re hap chot chokche mati, asaso, paso cheni, chinghonlo pu aling to, alom pathe pu ke chokche mati di. Non ke lapu-an si kethe nanglo, ne ta non kabonai nang lasonlo. Athema kedo-an arat atum ta nangthekdun longlo. Je ne hala isi le record upload ta, isi le upload ta. Apinso si lason le, sarmar le. Ahok ne sarmar, sarmar sitame arloso ne chipule mati di. Alamthe bai lalo. Jajir sitame chether chan nangne. Arloso character abang ta chinilo bo. Aro arloso abang. La-an a-character me pulote. Aphrang ta sarmar lo pu nangthanlo. Lapen nephan ta sarmar nangchingkilo. Lapen la-an ghotona kepho aphi anta. Dunno di non, chiklo jon jon ni aphi di. Loge loge. Ala hala pen chingki de, hala sapisto pen ne chingki ke are, are percent thandai. Thema ne pensi phone chingki on unlimited, nephan kaprek pen nangpachingki longle. Ne Facebook account ta lang si use. Kaprek arloso pen message pide nangpu. Lapu-an arloso nephan. Nephan ingcham nangpamonai ne mental, mental. Ne kithi bo-an lo mane. Kardom neli hala inut YouTuber do hala aphan ne choropiklo lapen nephan ne chethe nangkerai apot ekdom nephan ne thank you lo brother. Nang nephan nangkebujai, nangkethek apot, neliphan nangke ekdom ne kardomlo ne ekdom, mane ne ning kekharong lason anve athema, ne hala tumi ke, ne details chini, pini be details chini laplo, pini ansi ne gom long. Arloso abang, ne pen 1 tarik arni ghotona dolo. Lapen ne 2 tarik arni alang birthday de. 3 4 tarik arni kadun-etlo tho. Oh, pinso, ta pilo arloso lo, thekthelo ma, mental ma. Brother, lake ne than pachina bola keheng noli de. Nesi suhak ra lo, neke ahok lo, neke non ne happy ho, neke ahok na, non ne neke nangthan dak dai, alamthe ke ne ning oivik. Lapen, lake pilo, arloso cholong thekthe pulo bo. Lake arloso cholong thelo. Ako arloso aphan kipidet akaron ta ne chini, a-planning, neke. Ne mai ne prek o, alangtum amai chinidam-etlo. Je ne hadak kipu do mati di first upload le ako ta ne paphere-olo. Paphere mane ne ke ahok lo mane chethan daklo lake arloso ke ko-er dokok tahai pu abang lo. Je laso ke phere ajoine si kachopi bor-elo bo lake. Arloso ani nangdokde bo te nang hala record arjulonglo ke. Kachopi bor-elo mane le pinso lo thekthelo ma. Mane lason an he. Example lo arloso, pinso abang ta arloso lo thekthelo ma. Kepondet he. Oh brother. Tata bye bye. Lapen ako arjutha. Apinso ahem plangne plangne ne chinine pangbar damde same arloso nangpei nai pu mati di nang hem plangpik pu. Ne lata langji arloso apei he arloso apo hem dak ko-an abang ke plang apei hem abang pudamde ne ke apo hem. Lapen nephan nangpu je nangpo nangpei atum aphan chinghon he chinghon he si lapu-an lo bo pude lahai ta dolo he comment along pini ta arjulong. Pute apo abang ta apo aphan pilo chinghon he gente Diphu ba dokok inutvet lahai ta ne chinidun la lahai chipu nangnelo. Te mane hana matherak nangkok mati di nephan nangpatherak mati lason ta chipudetlo. Hala na chevannon chinghonnoi. Ho dak pado nang e la latum te lapu-an mental te pute nang matha tahai arloso abang iphong ta dunhoilo aro sar mar hala ta iphong ta dunhoilo ne nelong ta nangdunhoi solo aro Kabir Singh a video abo he ne ke ahok le ning dokpik mati di aphrang e kolonga solonga pajui pon 3 ghonta kepajui pon tini mane 4 ghonta bak do tumpreng sumpreng pu angton athema la ante Kabir Singh a type lo lake. Matha no pinso abang ta arloso cholo thekthelo lake. Ako ison alam nangpachini kangtung duk ethe dolang Sermali aphan ta. Anadin nephan nang use lo pine lo lason lason lo. Anguthi nangchipino. Anguthi ta avedetlo. Thema ne ning arlo amek angpram pakprai ni.